puɔ̱nydɛ cäŋ cäŋ. A ŋäni ɛn ɛ guic in video ni kɛɛliw. Ci luk ni rɔ̱diɛn kɛnɛ liam ja̱a̱ni te tɔt. Ji̱i̱nɛ tɔ̱ni tɛm dee wek kɛ ji̱i̱nɛ kumɛ puc te dee duɔ̱ɔ̱r wä lät kɛn dhɔr. Guɛy jɛ nɛy tɔ̱ni nɛy te lɛl kɛn lo̱k go̱o̱diɛn. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kumɛ di kumɛ yani thilɛ ŋa̱t thilɛ lo̱k go̱o̱. Mä dee use ɛ ji̱i̱nɛ kɛ ti kɔn ɛ ŋi̱i̱c. Mɛ wa nyuɔ̱n ni duundiɛn nan in te yuali culuk ni mi nak ni na kɛn ɔ ɛlɔ̱ŋ. Bia wul ŋa̱c wä tɔ̱tɔ̱ yikɛ ji̱i̱nɛ. Kɛ militia ni te a thol kɛ ɛ kumɛ kɛ kumɛ tɔ̱mɛ ya ŋa̱c wä nuɔ̱ɔ̱rɛ. Kɛn wä mi liɛŋkɛ ni nuɔ̱ɔ̱rɛ tha̱a̱ŋkiɛn wäkɛ mi liɛŋkɛ. Cäŋ mɛ te tha̱a̱ŋkiɛn te ken liɛŋ ɔ ɣöö ni la̱t kɛ ɛ kumɛ jäŋ mɔ ɛ luŋu ka̱n liŋ kɛn. But cɛ ŋa̱c in tämɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱rɛ wäkɛ mi liɛŋ kɛ tha̱a̱ŋkiɛn, especially cap nuɔ̱ɔ̱rɛ. Ɛ ti ŋut tämɛ te kuan a tha̱a̱r kɛn ti kɛ nɛy ti kɔn wa te wäth ni nath ti tha̱a̱r kɛ kɔn in tämɛ. But cap yikɛ liɛŋ ya ŋa̱c kɛn ɣöö ni la̱t kɛ ja̱ŋ ɛ luŋu. Tämɛ ku jiɛɛn in kum ja̱a̱nɛ. Cɛ culuk ni ku use in tämɛ. Culuk ni ŋäni kuɛ ŋa̱c ɣöö culuk ɛ gabila mi dɔ̱ŋ kä gabila culuk ni lo̱w nuɔ̱ɔ̱r cɛ nuɔ̱ɔ̱r nhɔk. Ɛ jɛn yɛ wä no̱o̱ŋ in tämɛ kɛ culuk ni ŋot ɛ käni liɛŋ. In tämɛ kɛn ti yɛ wä no̱o̱ŋ tɔ̱. Bɛ näk bɛ go̱o̱r bɛ näk ni nuɔ̱ɔ̱rä. Nɛy ti tekɛ ta̱a̱ mɔ kä ba wä kɛ jiec kumɛ ɛ jiec mi te di̱n lät ni. Gat kɔn ŋäni ɛn nɛn. Behavior mɔni ciɛ behavior nɛɛni te dee mi gɔaa dee lät kɛn. Gueth mi ci cop thi̱n. Ci mɔ mi dee li ca lät yɛn ɔ gaarɛ ŋäni ɛn nɛn kɔn diaal. Ko̱n i̱ tɔ̱ni kɛn i̱ ria wä thulukɛ cap ci luk ni ria wä thulukɛ ko̱n te mɔ kumɛ cɛ ŋa̱c. Ɛn ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä yiëë wee mi mi̱i̱rkɛ cap nuɔ̱ɔ̱rä yiëë wee mi mi̱i̱rkɛ. Cakɛ bi nyɔk kuuth ɛn i̱ te tɔ̱ politician ɛ. Ko̱ kä ben tiw mëëdan an a kuɔth. Bi politician ben a bi jiön ɛnɛ ɛ kumɛdan kiɛ ɛnɛ ɛ bi̱i̱dan ca dee naŋ ɛ kɔn. But ɛn tämɛ ci cap nuɔ̱ɔ̱rä yiëë mi̱i̱r. Ɛ jɛn nɔ nɛɛnɛ mɔ ben tiw thilɛ ko̱r. Thilɛ ram mi kuuth na ɛn tämɛ mi nhɔk ruacdɛ. Cap yiëë mi̱i̱r ɛn tämɛ mi bi̱i̱. Ɛ bi̱i̱ bi na bi kuɔth ba i̱ dhɔŋ ni guey ni ŋɔaa. Mi wɛ i̱ jiec ji̱ ram bä bi kuɔth ni na mɛ a kɔn ni Jubɛ ca ruacdu ca liŋ. Ɛ jɛn nɔ nɛn ɔ thil ko̱r tämɛ. Kä ti kɔn te ben tiw kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛn kɛ rɔ̱diɛn. Nuɔ̱ɔ̱rä ti te ben tiw. Riwdiɛn ca liŋ kɛn kiɛ ca ŋa̱c kɛn ɣöö mi wan wun nyieny kɔn kɛ rɔ̱dan banɛ näk ni rɔ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä thil ram mi dɔ̱ŋ banɛ näk ni rɔ. Ɛ jɛn i̱ lo̱w kɛn ko̱r ca nhɔk ɛ ja̱ŋ ruac ɔ lukɛ ɛ ja̱ŋ lo̱w mi di̱i̱t. Ɛ ɣöö ben tiw ɛ yɛ te ko̱r kɛn ɣöö gaat nuɔ̱ɔ̱rä kä ben tiw. Ɛ yi̱k nyieny kɛn kɛ rɔ̱diɛn kä ben tiw. Ɛ jɛn wilaya kɛl mi mɔ wilaya nuɔ̱ɔ̱rä kä rɔ̱adɛ. Cäŋ mi in a nyieny kä 2014 kɛ nuɔ̱ɔ̱rä te ya näk ni rɔ̱diɛn kɛn kɛ rɔ̱diɛn. Kä thil nɛy ti ŋuan te ya affect kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛn kɛ rɔ̱diɛn. Ɛ jɛn i̱ nyɔk ɛ go̱o̱r ɛn ja̱ŋ tämɛ ɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä puc tëë ti nyɔk ni näk kɛn kɛ rɔ̱ kä ben tiw. But ci na yi̱k mi̱er amäth. Cɛ kun nhɔk nɔ ɛ jɛn wëë no̱o̱ŋ ni a guɛlɛk ni mɔ. Kɛnɛ ja̱a̱ŋ kiɛn ɣöö ba mac bä yɔt kɛn. Ko ga̱a̱c inan te ɣä ben tiw mi te na rɛy pi̱i̱nɛ ca bi ŋa̱c kɛn nɛy ti no̱o̱ŋ ɛ tɔ̱. La̱t yɛ ŋäc kɔn rɔ̱dan. Kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn te ɣä ben tiw. Kiɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn ji̱ nuɔ̱ɔ̱rä ti te ɣä ben tiw. Ŋa̱c kɛ ga̱a̱c di̱t nan ga̱a̱c kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä ca go̱r ɣöö bi gaat nuɔ̱ɔ̱rä ga̱a̱c kɛn ga̱a̱c inan. Ɛ jɛn ya decide kɛ ɣöö gaat can bi nyieny kɔn kɛ rɔ̱dan. But ja̱ŋ lo̱w jɛ kɛ ɣöö ja̱ŋ go̱r ɣöö i̱ yɛ wen. Mi te nuɔ̱ɔ̱r thi̱n bɛ tekɛ chaos cɛ nhɔk. Yɛn nɛy ti kɔn in tin kac ɛ ɣee nɛn ɛ ɣɛ kumɛ puc. Ɛ yɛn ɛ bapä lä ni thuɔ̱k. Ko̱ri ciaŋ la dee ɛn ɣöö ja̱ŋ mi ɛ cuth ni nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ cuth baaŋ. Cɛ na dhɔŋ nɛ nuɔ̱ɔ̱r yɛ kɛ dhɔŋ nɛ study ni kɛn diaal. Ɣöö nuɔ̱ɔ̱r mi yɛ la duɔ̱ɔ̱r bɛ ji̱ jiök ɛn jɛn gua̱a̱dɛ. Cɛ yɛ analyze ɣöö ji̱n ni lut thi̱n ɛn däŋu. Ɛn täämɛ nuɔ̱ɔ̱rä diaal jiök na kiɛ tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Let me say tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Yim wa yak welcome kä Mayom. Kula gua̱a̱dɛ kiɛ ci la gua̱a̱dɛ ka la ŋa̱c. Ca analyze ɛn reason nan bɛ kɛ kɛ mi no̱o̱ŋ ni kɛ. Mi dee leny ni wur yal pul ja̱ŋ kiɛ mi dee leny ni jiɛc nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Ɛ kɛn ni liŋu. Mi dee bi nhɔk ni ruac ba bä lat kɛn ɔ. Mi ba bi nhɔk ni wä nɛnɛ ba mäc ba kɛ thol kɛ, ba kɛ thol kɛn ɔ. Ruac ba bä lat kɛn ɔ kiɛ ko̱r. Mi leny ni ko̱r ni nuɔ̱ɔ̱ri kɔn mɔ. Ɛ liŋu. Ku kɛn täm mi bä kɛ ko̱r. Yɛm bä kɛ ko̱r ɔ. Yani in ko̱r. Ma ba kul bi thok ni kä mäc ɔ. Cir mi leny ni Division 4 dan ko̱r kɛn. I don't think ɣöö leny ni Division 4 ko̱r. But ja̱ŋ cɛ nhɔk ni jɛ. Ɛ ɣöö nɛn ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri yal ɛ guiy kɛn i̱ car bi nä kɛn kärɔ̱ lo̱o̱ jɛ. Kä ruac wur mi yɛl ma tip nhial. Especially yɛn gaat bulä. Bä yɛ kuth thiec ko kɛn nɛn kɛn nɛn ɛ nɛn ɛ wa thol ɛ mäc bulä. Kiɛ wa thol ɛ mäc Mayom. But ŋän ŋa̱c jɛ ciɛ wa thol ɛ mäc Mayom. Go̱o̱r kɛn ɛ go̱o̱r nɛn ɛ bi nuɔ̱ɔ̱r ba bi wä nyieny. Kiɛ bi nuɔ̱ɔ̱r ba rɔ̱diɛn wä da̱a̱k kä Bentiu. Kiɛ bi wä te ko̱r kä Bentiu. Yɛn ba bä thol mäc nuɔ̱ɔ̱ri diaal kä Bentiu kɛn. Ɛ can bi na wulɛ te ko̱r. Ku I believe thilɛ cap mi nhɔk ba mac te naŋ. Kä ka mäc nɛn ti kɔŋ ka ni thol. Neighbors ni ti kɔn te kɛɛl kɛ kɛ. Yɛ tam nan te ji̱ pa̱a̱r yɛ mi kuan a la attack kɛn. Ɛŋa yi mäc kɛn thol ɔ. Kä neighbors ni diaal ti kɔn ti pee dhɔaar yal ɛ nyuɔ̱ŋ thɔŋ minä. Mɛ ni ɛ Mayom. Ɛŋa bi mäc kɛn thol ɔ. Cap bi ɛ nhɔk ba mac ti naŋ ɔ ba ŋul ba la nak kɛ lɔɔr ba ŋa ŋa. Ŋa̱c jɛ ɣöö ya bi nhɔk but ja̱ŋ yɛ nhɔk ɣöö nɛnɛ Bentiu wee te ko̱o̱r. Ruac wur yɔl ɛ ma tip nhial mëë jiön anɛ yim bul. Bia ga̱a̱c ni cäŋ i̱ li̱wä. Cɛ ben la gua̱a̱dɛ kiɛ ker ben la gua̱a̱dɛ gaarä. I believe ben la gua̱a̱dɛ. Ram mi gaacɛ wä mɛni ɛn kua̱r te kä Jubɛ tɔ, kua̱r bulä te kä Jubɛ tɔ. Ram mi gaacɛ ruac wur yɛl ma tip nhial ker ben la gua̱a̱dɛ. A yɔt ŋäkä. A jiöŋä ka yɛn ruac la di mɔ. Kun nɔnɔ tuɔk kɛ mɔ tämɛ humiliation mɔ lat kɛ mɔnɛ. Ma ya dee tuɔm mi te thi̱n. Der duɔl lɛl yɛn guɛl wä dhal ɛ bä. Wur buli mɛ dee wen wur yɛl ma tip nhial ɔ mɛ dee guɛl ɔ. A lat kɛ ŋä raan kä yɛ kä comment section. Kiɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw. Rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw. A lät ŋä. Nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn in tin dee nuɔ̱ɔ̱rä. Dee kɛ rescue kɛn kiɛ ti dee duŋ nuɔ̱ɔ̱ri dee loc kɛn. Mi lat kɛ nuɔ̱ɔ̱r mi dee loc. Cikɛ li̱w in diaal thil kɛ tekä. Lat yɛ. Thil nuɔ̱ɔ̱r ma tekä in tämɛ. Mi dee humiliation mɔ lat kɛ mɔ mi dee loc. Thilɛ jɛ. Mi mɔ kuäär ko̱o̱r thilɛ jɛ. Ca näk kɛ näk in diaal. Yi tha̱a̱ŋ kiɛn yi li̱w. But mi tɛɛr ama thi̱n mi guɛcɛ. Yi mi dee gua̱diɛn guäl in gaat te lat te te thildi. A yɔn ŋä kä a yɔn ŋä telephone a yɔn ŋä wär ji̱n. Ruac mɔ lat mɔ kac jɛ. Pilan thi̱n mi dee luɔ̱ny ruac mɛ kɛn ɔ kiɛ humiliation lat kɛ mɔ pilan dee luɔ̱c. A yɔn ŋä kɛn ram mɔ. Kä believe ciɛ bi nhɔ. Thil ram bi̱ŋ yɔt kä ko̱ ŋa̱c yɛ ɣöö ni dee kɔn dee la luɔc kɛ duŋ ja̱a̱nä. Thilɛ kɛ tëëk kɛn tämɛ. A jɛn nɛnɛ na tämɛ. Nuɔ̱ɔ̱rä te ni warwar na ya kui̱n kä kam nä kiɛn.